Hello guys, good morning. Hwnkhe tabuk thok boja tei kisa mic bo test khai tei hinwi kisa bai nongkhorna nai tongo. Hwnkhe himdi nongno motovlog no thangwi direct manlaina. So guys, main road twi phaikha saijama ba. Je bumteng eko shortcut twi thangma kamo, but main road twi phaiya sak to saimaya bole. Bwtwi ka kaya, edi ba. Hwnkhe tabuk abono bumtwi ka kaya naina bagwi nai. Windshield khulogwi no khai tongo ang. Je bai phano wngthung. Hwnkhe windshield kholobwi to nobar phaiglak na, maybe. Tobo test ta, omo kaisa test tolwi tongo. Kwtal mic ni test. Subconscious mind tabuk thunga siri hai se. Hwnkhe tabuk khe ang windshield off khaikha to. Bahai kano saimaya. Tobo hai to kata. Hwnkhe background ni bwswk rok noise phai tang naini gana ko. Yang to, yang go thok dana thang tongo, tamo hwnna Hindi school. Thok bo chwng bak chwng bak hwnkhe ba rang tongsak dai hai ya no. Ani te, o mic tei marak mangno. Tei saka biga chwma sana. Aswk khe kwrwi khe ta. Trying jak. Mas bo last ta. Ekdom thok bak borok phung phaimani. Test khainani sapung aram nangya miya. Ko bukhuk gana o tonwi video khaimani. Taibo mali amo tamo wngkha, mane to khorang to hai tongo. Patla logi nobar bai ako bai mili hai tongo ang ba. Wngya ta takhe yang khunju gana ekdom wahano phone kok samai kwrwi tonjak. Tamo naiya kho. Hwnkhe ba wngkha. Wngya khe to wngya. Khe abono thok da bai ako bai manlendo. Wngkha thok le to dai paikha. Wngkha alada lama twi thang sinai kha. A lama lama khe tamo phunukgo na sa. Yang goli tin thana ephano. Main road twi musaya tabuk. Long ride khe best wngkha ta. Hai se. O jang rijak bai mani. So nongno main road o thangwi ne ta main road no.